jedzą, piją, lulki palą, tańce, poranka, spawola. Ledwie karcz mnie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże, hula. Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak bacha. Hulaj, dusza, hulaj! Woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał zuta, wszystkich łaje i potrąca. Świstną szablą koło ucha. Już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił pieską pomału. Z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczotki, do łba przytknął trzy rureczki, smoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno, co u licha? Po coś tu ku mnie zawitał? Diablik był tam w wódce na dnie. Istny Niemiec, sztuczka kusa, skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę. Pada, rośnie na dwa łokcie. Nos jak haczyk, kurzą nogę i krokulcze ma paznokcie. A, Twardowski! Witam, bracie! To mówiąc bierze obcesem. Cóż to? Czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na Łysej Górze robił o duszę zapisy. Cyrograf na byciej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegą, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i 7 lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na wasze ci. Twardowski ku drzwiom się kwapił na taki dictum acerbum. Diabeł za kontusz ułapił. A gdzie jest mobile verbum? Co tu począć? Kusa rada przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy głodny. Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, by miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie ziarnek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, pobita nasieniem z maku. Patrz,
oto na miarę ćwieczek. Cal gruby, długi czy cale. W każde z makowych ziareczek wbij mi takie trzy bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi, potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotów, stąpa, galopuje kusa. Patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Bisie. Lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie. Woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, a zimny pot po nim bije. Lecz pan każe? Sługa rusi, skąpał się biedak po szyję, wyleciał potem jak z procy, otrząsnął się, zbrnął raźnie. Teraz jużeś w naszej mocy, najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno. Będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrz, tu jest kobieta, moja żoneczka Twardowska. Ja na rok u Belzebuba przejmę za ciebie mieszkanie, a niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiądź jej miłość i szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha. Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Młoda pani w pierwszym rzędzie wszystko miała za nic. Nawet to, że śpiewak śpiewał tylko dla tej pani. Choć rozum tracił dla niej, śmiało się klaskała. W drugim akcie śpiewak śpiewał znacznie już rozważniej. Młoda pani była jednak ciągle niepoważna, aż do chwili, kiedy nagle wśród pokazu padły słowa. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego ludu. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego ludu. Innym razem zaproszony byłem na wernisaż, na wystawy późną nocą w głębokich piwnicach. Czy to były płótna mistrza Jana czy Kantego? Nie pamiętam tego. Były tam obrazy wielkie, płótna kolorowe, z
nieskromnymi kobietami szkice nastrojowe. Całe szczęście, że naturą martwą jednak były. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest się znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu zrobisz serca mego lud. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest się znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu zrobisz serca mego lud. Także inna chwila, której nie zapomnę. Był raz wieczór rozmarzony i nadzieje płonne. Przez dziewczynę z końca sali, podobną do róży, której taniec w sercu moim święty spokój zburzył. Wtedy zdarzył się niezwykły, przedziwny wypadek. Sam już nie wiem, jak to było, trudno opowiadać. Jedno tylko dziś pamiętam, takiej zaśpiewałem. Usta milczą, dusza śpiewa. Usta milczą, świat rozbrzmiewa. Lecz dziewczyna nie słyszała, tańcem już zajęta, w tańcu komuś zaśpiewała, to tak pamiętam. Nie od razu.